te asabruiri bakobera na kurwaligwa na boigo bali bakurwaligwa na kugenda chinka chabo NHIF, APA, UAP, AAR, Madson nechinde chinyinge batalire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oboroso ya Kisi Primary angena kusi Stadium nabuku bakiresime asinamba enoti isano n'isatu Ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na Ibere isano na Ibere isano n'isatu enoti isano na Ibere enoti kianda isano na Ibere gose enoti isano na Ibere enoti Ibere isano n'isatu enoti eye mu Marakabere kianda isato Kisi Eye Hospital macho bora maisha bora. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya Old Sansora Building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisime ase namba enoti isano na Ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV. Ubwansu bw'umuguzi. Mugasome mwancho muligereria na gukwanirira ndonsi asoberete kerabona ngo kwarigania semesa ya mangana Amayia Chinsa Isano na Ibere egera nkumanya senchira yobwenge gendera gutubwatia gwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube tobaisa kwebo mwancho muligereria go tweet na bogo tweet @Ndizi TV igo mwancho muligereria na kwariganire na ndi nyura ngari tukolia rero ne litukoli go chengerwa ensengima ekero limanyekanite buna International Mother Language Day yani rituko abantu bago chengera omonu obo osegekeregesa kukego chengera omonu obo gosomunu lito buno yotogendera to gukwana bweke gusi igo akero yo minesi miagaro masomi kigusi ekemo gosase kende asengenje kigusi kyabeire egetaka kegima nakiyekogera togo chengera rituko lia rero igo kabamo na inche gwikomo elio na iranira segeke kerebosio egera nkomanyinga nara lia yagose na kwariganirie. Njeni gongoro kwa Sara Nyarange ontita
Abamenyi kurwase ward ya Tabaka iyo gutoka Meya South Mugirango county ya Kisii niko bono basemiwe gukora chinkwana cyo murembe gose gukora mangana arenge to murembe imense ito ya Kenya anene mono nigo abarai n'abanasiasa bali bakuriye birogo ao asensemeyo basemiwe gukora siasa cyo murembe na kuralia omurembe ayu nkorengana noyo kuriye kirogo kyo bo MCA ase ward ya Tabaka aselieta Jim Kenyanya uyokwana ne station ya Ndizi TV. Igonta irikwira libageri ngakira abantu baitu batabaka ngambia mono ase ngencho yo twara omorembe naenda kera toka na mutwe soba chori obule mutu igonta gete ward yite eye moye chi ward chi bwato omorembe manene na mono bali to chikorwana na bwekero gekyo MCA igonta gete gotebanga tigatuanchane and at the end of the day murai na mo chikala iyo kaita ngaba bata muire ninche tigene saa tugati saa kwa na koligi chikura ase abantu to baise coincide abantu barwane abantu baitane. We need peaceful elections as we go as chikura chingachire taratiso mutinyona igo nche mna Jim Kenyanya na tanga ni gotanga somorembe na abandi bonse bibara bana siasa tiga babuga tsuit elinde abasaye baito nonde bwensi obwate birangare bire ebibese nginjo gusalia morembe akanywe naenda amanyenga oborai igobogo cyane bwahera lakini ndu naende ntutigara kwabo. Nere oyo kuriye kirogo kyo ba senator county ya Kisii omosko Kengo Nyambane nigo bona nyorirwo gosirwa korwa sabagaka abangina amona basaye korwa se county yo abo batebire buna Okengo na abwate chinguru cyo kobomorai bwense gosicho kobomorai ya se county ya Kisii asibatebire nabwata maroro nande naisaina sokoreta monchorero ase county ya Kisii nigo batianire gucha komosira goika ochorire koba omorai. Yeta sabina budari Kennedy ego tuachire gaiga asenye ncharo mwana ito omoigweri nandora konya abantu baito nabwato borori nakonya ebichana nakonya bangina nakonya aburu kana batakanwa nabagaga Nyambane nabwate amaroro enginje tuamuligereiria chakire ko atochigire bagaga kochikorengera liko como support tuitabire nande ntwanjiranete tubune bichana otu amwire komo support Okengo Nyambane omuntu oraiche bune kijana oamwire gotubwatisia nando amwire kobekana nabagakamo abanginamo ebijana babekanamo egerari ginchira ki arakonya abantu iga abantu baito mwesi biranje nariko babolia so wancha na somo bukanyeku tubwatesi omweshimiwa Joel Okengo Nyambane neta obona uchikobori wa Kisii county ingana otole nyuma yaye ekiagara matuka mange tuachandikire una abantu ba Kisii county asenge njondora nyoro mwerekeorwe umoro Chinga kiechio nigo abantu basemiwe gweso kya subonge chitariki kyando mutinyo gatano na gatatu mwaka oyo iligo chora barai barabaise gucha kobakonya kimagenderero asenge county ya Kisii nigo yarorekanire gutigara magega asa magenderero bono niga abantu basemiwe gweso kya subonge na gochora abarai bali babwate chisera chirabaise gucha gokonya abagusibonzi. Kile ambaye ningeomba tafadhalini wananchi ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 tujitokeze kwa wingi tuone tupige kura na usipige kura kwa kiholela. Piga kura kulingana na sera ya yule ambaye unampenda. Usipige kura kwa sababu ya chama ama sababu ya mtu binafsi. Kwa haya machache nashukuru, asante sana. Nensemo ya Tabaka ejuye gotoka Meya South Mugirango nigemanyire mono asogotwara rigena riekware na kigekugera oyo koligio bo MCA korwa sensemeyo Jimmy Kenyanya aburirie serikali ye county ya Kisii korosie factory ya sensemeyo ile korosia mabaga yemeremo ase abasaye nigatebire buna nigobono chinga kicheikire ekere serikali ye county eyo kubwaterana na serikali enene koreta magenderero anene mono asensemeyo ya South Mugirango abu asaburiria bonchuriria bonsi bali babwateganga yo gucha gukora ubonchuriria sensemeyo kogendararo sensemeyo ya Tabaka. South Mugirango na manoke gima award ya Tabaka igere very unique esengenje yegwaleria ro igonta etakota yaba abantu baminto inga tiga toni ore industry ese award ya Tabaka
ikiagera that is where that resource is. Akere factory ra beko igera konya banta bange ekonya basa ikiara chigasin chito kichire chinyinge chigo konya basa baiga na banta bange na entokole value addition esa mangana yegwale so that to increase meremo esa basa baito na bantu banda bange abale baranyo this opportunity igenda ireko saba a county government the national government a promise yali bali tenga kole tabale industry tabaka kiti bakara maskani ayu elinda abantu bantu tabaka banyole njira yokonyole meremo ende okonyole rangeli yakere lituke kiagara egwale linarere backbone ya tabaka na ende karo kwan tabaka elsewhere in the world igo igera very unique place as a wale taya around the world igwekane ya tabaka igo katubgata very unique natural resource tigetonye tumie buya na inderende nondo bwata interest yaye esamana ya mangenalia interest yaye tiganyire ntabaka tebase kwa base county chinde etigare kwa batabaka kiara the benefit chinyinga igo chira tigare sawa batabaka igo nda ire kwa appeal nga on the west obugata that interest tiga invest tabaka na inde mirangu itu negire to all invest na gweta na chisukuru 15 na Ibere nigo chiasiege twase county ya Baringo kubwatekana nebirengo byoborendi koira nanse sense meyo igento bono kiaretiro bwaba buna boro kibwa balba cyo ikaransa matemu aba maneno mwakoyo nabo bataje ko yikaransa onyemero belyo benete kubekwa sense meyo ya Baringo bono nigo abaraivense meyo beso kiri na kugania serikali anene kubeko borendi na gutingya oborendi sensemo ye chisukuru. Visit Baringo South, visit Elgeyo Marakwet, you will be able to see the suffering of our people, because indeed they don't save their homes, tunasika watu kila siku, hawana chakula, their hopes are actually dashed. Ninataka tu kuuliza waziri wa elimu kwamba watoto wetu wakienda kufanya mtihani ajue kwamba hawa watoto hawafanyi mtihani kwa kiwango kimoja pamoja na watoto wengine Kenya hii. Their level of preparedness is different from the level of preparedness of other young people in this country. Serikali ije iingilie kati na itupatie nafasi ya kuweka usalama ambao ni ya kudumu Baringo hii, kwa sababu bila usalama hata upigaji wa kura haitakuwa rahisi. Bila usalama hata upanzi ya chakula haitakuwa rahisi. Samuel Atandi oyoro mabunge korwa sensemo ya alego usonga niga tugutirare obotukibwa korubwango iga obokworo kyabuna mokonyi bomaraibwense Dr. William Ruto niga manyekanete mono kumwetani moraibe kyama kya ODM Raila Odinga. Moske Atandi niga tebire buna obutukio bobono nigo bokongaina ba Kenya abwasa tebire buna Odinga nero manyekanete mono na inde nero guchakorosia serikali yo mwaka oyo igabu mwaka bw'ikirwa Ibere na 2022. There was an opinion poll recently claiming that Ruto is no popular than Raila. And you know, if you want to know, that opinion poll is a joke. They are saying that in Nairobi County, Ruto will beat Raila. I want to tell you, as somebody who has lived in Nairobi for more than 20 years, that there are no challenges in Nairobi. Nairobi is Kikuyus and Luos and lawyers. There is no challenge in vote for this person called William Ruto. There is no vote for William Ruto in Nairobi. This opinion poll is false. It is orchestrated by elements who are keen in promoting the presidential bid of William Ruto, and we know that as we talk, Azimio la Umoja imeshika kila mahali. Ukienda Mombasa, Kilifi, kila mahali, Western, Azimio la Umoja imeshika kila mahali. Yet recently, these leaders were claiming that Raila Odinga is not capable of leading this country. Raila Odinga, by the way, most of these leaders, they passed through Raila Odinga's hands. William Ruto was Raila Odinga's Minister for Agriculture. Raila appointed him. Two, Raila Odinga is going to create a transformative government that is going to focus on the welfare of the people.
Na babwatani gusaba delegate korwase kiama kia ODM nigo bono bagosereire gucha gutenenia omusangerekano bwe kiama ekyo NDC oyobangeire gucha gokoreka bakoragwa no monjuririo monene Jimmy Wanjigi amana babwatani bande korwase orugongo rwa Mount Kenya nigo batebire buna omusangerekano oyo tubwatetia amachiko bene alia gutuka ase katiba ye kiama ekyo kia ODM. To change the date of the NDC in terms of another notice by saying that they are changing the agenda. If you issue another notice as they did, that means that you count 21 days because there are 21 days for an NDC to be called. They issued another notice changing the agenda, talking about some issues of the National Governing Council. I'm sorry, that means that you must change the date of the NDC. A party we believe in, a party we have fought for, a party we believe can go very, very far. And it is very, very unfortunate that after all these months of some of us clearly saying that we want to be candidates under this party, the party has not even publicized any rules of engagement of us with the delegates. Imepeanwa imeacha delegates wengi sana nje. Delegates ni hawa wako hapa na wamesemekana kati hawa watu wote wa Nyandarua 140 wale wataenda ni watu 6. Mwancho muligereria yungati yali togenda okwareganeria na endo chiko yanyora senjera yobwenge chikoraga chinsa ikomi cha bono mugaso kurende mbiya gwachora kuligereria Ndizi TV nero bwansu bwomugusi nende ngo konyolinga lero neritukoria International Mothers Day abwase kerengera likyogo chaka guchengera litukeliga kia chageta sense ya Bangladesh ekiye ikirane tubune kyombe kia UNESCO aso mwaka mwaka bwelibwe mochimikianda merongo kianda na isano na 1999 ekaroli tukeli ya lugha ya mama lia chagetigwe imeyensengima ekaroli ya chagetigwe chengero boikirano omwaka bwechiribwe Ibere igo tokuganeria abantu bonsi bali bakwani menu ao imenseito ya Kenya ngalituko ligia tumarana nde chikoraga chinsa 10 nkomenya yo amona yanda mange nchini gongoro kwa Sara Nyarangi Pontita. Ndizi TV, ubwansu bwomugusi. Ndizi TV, ubwansu bwomugusi. Omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'imyaka 10